Aedade inventeerimine. Vanade taimede otsimine ja säilitamine. Meie naaberriikides on alustatud juba ammu vanade taimede otsimine ja säilitamine. Rootsis Föreningen Sesam alustas 1982, Taanis Frösamlana 1987 ja Soomes Maatiainen 1989. Eestis asutasimme Maadjas 2010. Kogu otsimistöö põhineb intervjuudel omanikudega. Viimase 10 aasta jooksul on tehtud mitmetel vanadel kultuuritaimedele geneetilisi uuringud ka maailmal. Pärandtaimi ehk maasorti ehk rahvaselektsioonisortit uuritakse ka nende väliste ehk morfoloogiliste tunnuste ja omaduste järgi, näiteks maitse järgi. Eestis on põllumajanduskultuuride geneetilise ressurssi kogumise hindamise ja säilitamise komisjon Maaeluministeeriumis ja selle töö on uuendatud nii, et praegu on olemas nõukogu. Kuidas siis hoida vanaema õueaia rikkust lastelastele? Tuleb rääkida laste ning lastelastega, kirjutada ja kirjeldada, korja ja jaga seemned ja istikud. Tuleb teha pilte ja videot taimetest, võib joonistada, maalida, hooldada ja säilitada tuleb ilmtingimata ja tuleb ka otsida ja inventeerida. Kui räägib lastele ja lastelastele, millised taimed on vanad ja kuidas need vanasti säilitati, nii see on ainult selle kaudu saame tõsta selle teadmine nende olemasolust. Võib rääkida ka taimetest naabrite ja sõprade ja sugulastega. Tuleb jagada informatsiooni sama huvilistega ja tuleb ka jagada informatsiooni teadusasutustega. See on eriti aega nõudev töö, et otsida vanaaegset taimi. No mida tuleb siis rääkida, mida tuleb siis küsida? Kust ja kelle käest sai, tuleb kirja panna kontaktandmed, ka küla nimest on abi, kui ei mäleta inimeste nimed enam. Kui kaua on ta olnud aias, miks seda kasvatatakse, mida nende juures meeldib ja miks. Kas on hea maitse, mis kasu sellest on, mis ostarbeks kasutatakse seda, kuidas hooltakse taimi, kuidas tehti vanasti, võib-olla, et on muutunud, võib-olla vanasti hooldati teistmoodi. Ja kuidas oma ema ja isa seda kasutasid, juhul kui see on nii kaua kasvatanud ja kasvanud juba aias. Ja on ka tähtis küsida, kas on edasi andnud sellest taimest kellelegi. Ja kus need inimesed selles elavad ja nende kontaktandmed. Kõik tuleb kirjeldada ja kirjutada kirjaliselt. Tuleb ka kirjeldada või proovida kirjeldada ka nende maitse ja mida tehakse nendega, see hooldamine ja kuidas seemned on andnud edasi. Ja võib selgitada taime ajalooga kirjanduse abil. See on võtab rohkem aega, et seda teha, aga tasub alati silmad ja kõrvad lahti hoida ja vaatada. Praegu Digari andmebaasist on võimalik ka lugeda vanaaegsed lehed. Tee pilt ja videod. Võib-olla perekonnaalbumis leidub pilte aiast ja pilti abil on siis võimalik näha, mida seal kasvatati. See pilt on Vaokülast 1960-ndatelt Väike-Maarjast Virumaal. Siin meil on teine näidis üks talupidaja Põhja-Karjalas. Või ometi ta ei ole nii väga talupidaja enam, ta kasvatab ainult omaks tarbeks ja ta on hoidnud alles üks vanaine rukkis. Ja sellepärast, et sellest rukkisest ta on teinud jahud iga aasta ja siis kinkinud sõpradele tuttavatele ja ka ise kasutanud seda. Ja ise ta põllumajandusametit niiviisi enam ei pidanud, oma tarbeks ainult. Võib-olla leidub oma aiast vanad joonistused, nagu kaarte ja võib-olla ka maal ja joonistusi
Võib-olla on isegi aiaplaan olemas, kuidas ja missugused näiteks õunapuud on istutatud aias. Siin on kahed näidised. Kunstimuuseumides on hea vaadata vanad pildid ja nende peal vaadates võib ka midagi öelda. Näiteks on siin rukipõld ja on näha, et väga erinevate kasvuga need erinevad taimed, mis tähendab, et ilmselt see on olnud äkki põõsasrukis, kus on siis peamised kõrred ja siis kõrred, mis on tulnud hiljem ja ei kasvanud sama pikaks. Kui säilitada, tuleb säilitada teadlikult ja see nõuab selle raamatupidamise. Ainult kui on raamatupidamine, olgu see kas või oma süsteem, kuidas on välja töötatud sel viisil, sa tead, mis sul on. Et ainult, et informatsioon on omas peas, sellest on vähe kasu, et ühel päeval võib-olla ise enam ei ole ja siis, ja kohe kindlasti ei ole, nii siis see informatsioon on läinud ja sellepärast on tähtis selle kirja panna. Meie oleme teinud selline andmebaas, kus antakse taimedele number, võib kirjutada ladinakeelne nimi, eestikeelne nimi. Kui on koostöö teiste riikide inimestega, võib ka mingi muu nimi sinna panna. Tuleks kirjutada rahvaselektsioonisordi nimi, kui tal ei ole nimi ja tihti neil nimi ei ole, siis tuleb nimi anda sel hetkel, kui seda leitakse kusagil aias. Ja tuleb kirjutada selle sordi päritolu, taluküla, vald, täpsem päritolu, omaniku, kinkija leidmiskoha kohta informatsiooni ja ka kontaktandmed. Kirjeldada taime, panna kirja, kuidas see on kasutatud, kui on teada mingi ajalugu sulle taime kohta, niin seda pannakse ka andmebaasi kirja. Võib oletada vähemalt, et vähemalt kui vana see sort on. Täpne vanus meie muidugi ei saa. Kus seda säilitakse, kas seemned on saadaval, seemnete korjamise kuupäev ja ka pilt võib lisada oma andmebaasi. Et otsida vanu taimi ja ehk inventeerida, nii see ei ole keeruline. No. Seda võib teha põhimõtteliselt kes tahes. Sobib väga hästi gümnaasiumi õpilastele, aga ka noorematele õpilastele, et teha intervjuu vanemate inimestega ja küsida taimede kohta aias. Pannakse siis kirja taimede nimi ja kes täitis selle inventeerimise lehe. Inventeerimise leht võib teha näiteks Word-dokument, mis kuupäeval käidi seda taime vaatamas, kes on selle taime omanik, kui seda kinkiti või saadi, kelle käest päritolu, juhul kui on teada, kus on tulnud aeda, ja siis taimede kirjeldus ja kasvatamine. Ja kas keegi teine on kasvatas seda sama taime kasutamisest, võib kirjutada väike elulugu ka selle inimese kohta, kes taime on säilitanud ja lisada siis pilte taimest, lehest, öiest, vilist, seemnest. Ja võib ka küsida, kas on vanu pilte taime, kus taimi peal oleks näha. Miks siis kasvatta vanu taimi? Nad on tihti väiksemad ja kasvavad tihti aeglasemalt ja nad ei anna suurt saaki. Uuringud näitavad, et neil on suuremad juured tihti. Nad suudavad võtta maast rohkem toitaineid, kuna ilmselt juurestik teeb rohkem koostööd maa mikroorganismidega. Neil on rohkem mineraale, vitamiine, antioksidante ning valke. Saad vähem saaki, aga see saak sisaldab rohkem toitaineid. Need on tihti ka ilmastiku kindlamad, saavad hakkama muutuvas ilmastikus. Ja see on selle tõttu, et nad ilmselt on geneetiliselt mitmekesisemad. Nad on arenenud koostöös loodusega ja inimese abil. Neil võib olla hea maitse. Meie kultuuripärandist väike lugu Vaivara vallast Ida-Virumaalt. Ülle
Solovjova kirjutas Facebooki rühmas, mis kasvas vanaema aias 29. märts 2015 niimoodi. Mirt oli kohustuslik taim igas korralikus peres, kus oli mehele miniad tütrukud, Mirti oksteks tehti pruudipärg. Pealegi kannatab Mirt väljaga vähese valguse, oli lihtne taim kasvatada. Oma kogemustest võin öelda, et on lihtsalt häbematu joodik ja tahab iga päev palju vett. Muidu hakkab lehed kohe pudenema. Selle pöösakese emataim kasvab minu vanaema aknal, seega siis umbkaudu aastatel 1880. Sealt saadik teda oli oksakese kaupa jagatud emalt tütrelle. Võimsa ajalooga lilleke, üle elanud 2 sõda, vahepeal kaotsi läinud ja küla pealt tagasi saadud. Mul nüüd 2 aastaga selliseks kasvanud, vahepeal öitses ja kandis siniset marju. Tegelikult talub väga hästi kärpimist ja vormi lõikamist, aga ma pole raatsinud, kui just enam akna peale ära ei mahu. Ja see taim kasvab täna endiselt Vaevaras ning Haapsalus ja Põlvamaal. Võt, kui tore lugu. No need näidised, kus siis võime leida pärandtaimi. Võib-olla kooliaias on need. Kooliaedasid rajati mitmete koolide juurde 60-ndatel, 70-ndatel. Ja siin on Simuna kooliaed, mis oli vägev. Enam Simuna kooliaias ei ole neid taimi niivõrd palju, aga sealt nad rändasid ikka kohalikude aedadesse. Seega võime näiteks näha ka palju erinevat sorte ja liige, kui jalutame Simuna külast läbi. Rasvaselektsiooni sorti tundmatud sordid võivad ka olla näiteks losside ja mõisade aedades. Siin on tundmatu vana sort tikker, kiltsiloss. Ja on ka üks vana pilt 1960-ndatel, kus need olid kasel märksa rohkem ja võib-olla ka teisi sorte. Praegu on säilinud, tundub vähemalt 3 erinevat tikrit selles tikrialees. Osad on ilmselt seemnest alguse saanud, nii et neil on mõned tunnused on väga sarnased kui kõik teisedki, aga siis seal on väiksed erinevusi. Küüditatute taluaedades ehk nendest põllusaedades võime leida vähemalt vanad õunapuud. Ja näiteks siin valge kellukas võib hakata vohama. Surnuaedades võime ka leida vanaaegset taimi. Ja näiteks ongi Simuna surnuaed, kus on hästi palju erinevad pojengid. Ja siin on näha erinevad hilisemad pojengid, mis Simuna surnuajas leidub, aga seal on kindlasti ka mõned varajasemad, mis ei ole sellel pildil. Siis meil on tühjad külad, nõukogude ajal tühjenisid ka väga palju külad ja nendes külades on ka veel võimalik leida siis marjad ja puuviljapuud, aga võib-olla ka mõni teine taim, nagu näiteks humal. Ja siin meil on rahvaselektsiooni sort humal, männiku ehk narraka. Kasvab tee ääres, metsistunud, on ühe kivi künka juures jäänud ellu. Rahvaselektsiooni sort aeduba Nõmme tädi. Nõmme tädi ehk Magda Nõmm oli Katrina kooli keskkooli, praeguse keskkooli, aga kokk 60-ndatel ja see foto siin on näha Magda siin paremat kätt ja tema kinkis siis 70-ndate alguses üks aeduba ühe noore õpetaja naisele.
Ja eripära selle aetubaga on, et ta ei lähe kiudu. Seda võib siis keeta koos kaunaga terve suve jooksul kuni sügiseni ja seemned on roosakad nagu väiksed kommid. Ja siin on teine rahvaselektsiooni sort, aetuba kruusiaugu. Ja Ellen Eskel hoidis seda ja peale seda tema tütar Kaarma Tagakülas. Seemned, kui nad on päris valmis, muutuvad tumedaks. Kaun ise on kollane. Siin meil on rahvaselektsiooni sort põldupa Gerda. Gerda Sarapuu Vormsisaarel hoidis alles üks põldupa, mida talle kingiti 40-ndatel. Oli üks naine nimega Rutt, tuli mandrilt ja tal oli siis selline põldupa. Ja siin on vähemalt 2-3 erinevat tüüpi juba selles selektsioonis. Siis meil on rahvaselektsiooni sort taliküüslauk Helga, käib ka nimega Johanna või Mündi. Ja see taliküüslav sai hakkama suurepäraselt ise üle 10 aastat. Nii et keegi seda ei hooldanud ega kasvatanud teadlikult. Kasvas muru sees. Aga sealt siis seda võeti jälle uuesti kasvatamisele ja täna kasvatatakse siis säilitamise eesmärgil. Rahvaselektsiooni sort suur mungalill Adele. Adele Kaljulaid Vaost kasvatas selle suure mungalille. Tal on 3 erinevat värvi öitelle. Kollanen oranž ja siis rohkem punakas oranž. Ja on näha, et lähedal oleval Kiltsilossil kasvas ka 1920 suurmungalill. See pilt on väga hea resolutsiooniga andmebaasides, seda saab suurendada ja on näha, et see on just suurmungalill, mis siin kasvab. Ilmselt siis Adele on toonud seda koolist. Kiltsilossis oli kool ja seal saanud selle alguse. Siin on üks vana pojengi sort, mis võib-olla on rändanud siis Aino Martsepa aeda ilmselt 60-ndatel või 70-ndatel. Suur nagu taldrik, valge pojengiöis kollase kesksega. See võib olla mingi vana sort ka, aga nimed pole teada. Siis meil on need hüljatud ja tühjad mõisaaiad ja mõisaaedades võib ka leida näiteks Humal on siin Äntu mõisas, kohe Äntu mõisa piirituse vabriku varemete kõrval. Ja samas kohas kasvab ka mesiputk, mida on kasutatud ka viina maitsestamiseks. Ja selles mõisas elas vanasti Walter von Hoppe, ta oli kuulus kartulikasvataja, aga ta kasvatas ja müüs ka midagi, mille nimeks ta oli antud Äntu ruki. Ja viimane kuulutus sellest rukist oli 1939. Walter von Hoppe oli Eestimaa Kubermangus Eestimaa Põllumajanduse Ühingu president, pikaaegne president. Ja see ühing ikka koondas ennekõike mõisad Eestimaa. Siis meil on kolhoosi ja sovhoosi töötajate aiamaad ja ka seal on võimalik leida vanaaegsed taimed, nagu ka suvila rajoonides. Vanade palkide pragudest võib ka leida, ehk kui on reid, aiad ja veskid, seal võib ka otsida seemned. Ja rukkis on selline seemne, mis idanevus võib säilitada väga kaua. Aga kaer ei säili, tal on liiga palju õlid, nii et seda ilmselt kasvama ei saa. Oder võib-olla võiks säilitada idanevust,
aga praegu ei ole nagu teada, et odra ja nisu oleks nagu vanast ajast saadud niimoodi ellu äratatud. Ja siin on ka lisajuhend, kui keegi soovib otsida vanaaegsed seemned vanadest ehitistest. Mittetulundusühing Maadjas on koostanud pärandtaimede inventeerimise juhend koostöös Läti, Leedu ja Taani kolleegidega. Juhend leiad Maadjase koduleheküljel, avaleheküljel.